Mba'éichapa péina ñamoñepyrũ jeýma ñane ñe'ẽ'asãi hérava Guarani ñane ñe'ẽ, ko'ápe Puhoe Sãso, Radio Libre 1200 AM rupive. 6 de la mañana 33 minutos, poteĩ aravo mbohapypa mbohapy aravo'i. Rome'ẽ peẽme ore maitei horyvéva ha roipota jepiveguáicha pehasa avei peteĩ ára ijojaha'ỹva, henyhẽva mborayhu tesãi vy'apavẽ py'aguapýgui ha roipota opaite mba'e pejapóva tosẽ porãmba peẽme. Muy buen día los oyentes de Radio Libre 1200 AM. Estamos iniciando como todos los sábados de 6:30 a 7:30 nuestro programa Guaraní Ñane Ñe'ẽ, una iniciativa del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní que tiene por objetivo facilitarles a ustedes informaciones, novedades acerca de la lengua guaraní y de nuestra cultura popular. Como es habitual, empezamos nuestro programa deseándoles a todos una feliz jornada, un lindo día pleno de realizaciones, una jornada donde cada uno de nosotros pueda desarrollarse plenamente. Jepiveguáicha avei rome'ẽ ore aguyjevete ko'ápe Puhoe Sãso, Radio Libre 1200 AM-pe, oipe'a rehe ko okẽ ikatu hag̃uáicha ko'a guive oñemyasãi ñane ñe'ẽ guarani ha oñemombarete tove tojehecharamo, tove tomimbi, tovera ha tojajái ko ñane retãme ha ko yvy ape ári avei. Péango pe oremomýiva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ha upéva rupi ára ha ára akóinte roñeha'ã jepi romombarete pe guarani ñe'ẽ ha guarani reko. Jaikuaaháicha ko ñane retãmengo guarani ko'ág̃a ojepuru heta hendápe, heta hendáicha ha pe mba'e iporãvéva jahechakuaa ñande umi mitãrusukuéra apytépe. Heta oĩ mitãrusu oñemoarandúva ha pe oñemoaranduhápe ko'ág̃a ome'ẽva avei guarani ñe'ẽ. Che ha'e peẽme mbo'ehaovusu, péango he'isehína universidad ha umía oĩha rupingo oĩ ha'ehaguéicha peẽme heta mitãkuña, heta mitãrusu ha ome'ẽva heta mba'e apytépe avei ome'ẽve mbo'epy guarani ñe'ẽ rehegua. Oñembohasa jepi chupekuéra umi mba'e ha'ekuéra oikotevẽvétava, umi mba'e ha'ekuéra oipuruvétava. Umi apytépe oĩhína guaraníme ja'e ñe'ẽndy ha castellano-pe ja'e vocabulario. Ha hetaichagua oñembohasa umi ñemomaitei rehegua, umi tekotevẽvéva jépa mba'éichapa ñaporomomaitei, ñaporoanduva'erã ñande rapichakuérape. Oĩ ijapytepekuéra ohendúnteva guarani ha ndikatúiva oipuru iñe'ẽme. Ha ág̃a katu ohenduhápe hesakã chupekuéra. Ha oĩ avei umi oipurúva, ohendu ha oipurúva guarani ñe'ẽ. Ha oĩ avei umi apytépe, umi mitãrusukuéra apytépe, umi noñe'ẽiva guaraníme. Upévare ha'évo peẽme oñembohasaha chupekuéra umi mba'e oikotevẽvéva, oiko jepi pe ñemomaitei, guaraníme ja'éva mba'éichapa, mba'eteko, maiteípa. Ha upéi katu oĩ umi jaipurúva pyhareve, térã asaje, térã ka'aru, péango pe mba'éichapa neko'ẽ, mba'éichapa ndepyhareve, mba'éichapa ndeasaje, mba'éichapa nde ka'aru, mba'éichapa nde pyhare. Ha péa rome'ẽ jave hendivekuéra katu rombohovake pe castellano-pe jaipurúva rehe ha oĩma pya'e porã he'íva péango oĩ guaraníme ha ndaipóri castellano-pe ha oĩma upépe peteĩ mba'e ojoavyhápe, mba'e peichahápe ndaipóri castellano-pe, ndajaipurúiva castellano-pe ko pe mba'éichapa ndasaje. Guaraníme ñande akóinte ñaporomomaitei asajekue ha ja'e mba'éichapa ndasaje ñag̃uahẽvo taha'e ha'éva rógape térã jajejuhúramo ñande rapichakuérandi. Ha péango ndaipóri castellano-pe, castellano-pe ndaipóri buenas siestas, oĩ buen día, oĩ buenas tardes, oĩ buenas noches, ág̃a ndaipóri pe asajegua, ndaipóri pe buenas siestas. Ha pépe oĩma ijapytepekuéra umi mitãrusukuéra apytépe ohechakuaáva guarani reko ohoha peteĩ tape rehe ha pe ambuévape castellano rekópe oñemoarandúva térã oikuaáva térã oipurúva avei ohoha ambue tape rupi. Oĩ avei upe rire umi ñe'ẽ porandurã mitãrusukuéra oikuaarã mba'éichapa héra nde ru, mba'éichapa héra nde sy, moõguápa nde, mba'épepa remba'apo. Umíva ha'e hína umi péicha mbyky mbykyhápe ikatu amombe'u peẽme umi mba'e oñeme'ẽva chupekuéra. Upéi katu ojeikéma ja'e ñande ñe'ẽndy ogapypegua, umi ojepurúva ogapýpe, mba'éichapa ha'e ikatu ohenói itúvape, che ru, che sy, che reindy ha'éramo kuimba'e, che ryke'y, che ryvy, ha kuñáramo katu avei che ru, che sy, ha he'íta pépe che ryke, ja'éva ñande hermana mayor, che kypy'y hermana menor. Umi ami ñe'ẽ aheháicha peẽme oñembohasa chupekuéra oikuaa hag̃ua ha ijáramo chupekuéra oipuru hag̃ua. Oĩ heta ñande rapicha ko'ag̃aite peve he'íva mba'éicha che ryke'y he'i ha kuimba'e kuimba'éndi hína hermano mayor, térã he'íva che ryvy, hermano menor, kuimba'e kuimba'éndi ha kuña ojapytépe katu kuña he'íva hapicha kuñáme che ryke, mi hermana mayor, térã che kypy'y, mi hermana menor. Umíva ha'e hína ñe'ẽndy ogapypegua. Oĩ avei peteĩ ñe'ẽ ko'ag̃aitépe ojepurúva ha jepémo castellano-pe ha sapy'ánte pe oñembojehe'ávo oĩ he'íva che nieto, guaraníme oĩ hína che remiarirõ. Che remiarirõ he'ise nieto, nieta. Ha umi mba'e oñeme'ẽmba rire chupekuéra upéi ojehecha hína umi mba'e oĩva ogapýpe térã óga jerére, óga jerére umi mymbakuéra, oikuaarã mba'éichapa ja'e jagua, mbarakaja, vaka, kavaju, avei umi ka'avokuéra apytépe ogapýpe térã ijere rupi oĩva hína hi'upýva, arasa, mbokaja, manduvi, avati, mandi'o, ha upéi mbeguekatúpe umi mba'e jaguerekóva ñande rogapýpe, pe jaguapyha ha'éva apyka, oĩ mesa guaranitépe oje'éva ripaka, oĩ tupa, ha pe jaguerekove hína ogapypegua hína tatakua, jaguereko avei hína pe karamegua. Karameguángo pe baúl ja'éva ñande castellano-pe. Ha péicha oñeme'ẽ oho hína chupekuéra, upéi ohecharã avei ñe'ẽndy, vocabulario ojepurúva mbo'ehaópe, mbo'ehao escuela hína, colegio, ha upépema voi ñañepyrũ hína ha'ekuéra he'iva'erã mbo'ehao, he'iva'erã mbo'ehára, ha'ekuéra hína temimbo'e, ja'étaramo curso, péva mbo'esyry, ha upépe jaipurúva heta mba'e oĩ kuatia, haiha, ha'éva hína lápiz, bolígrafo, oĩ pe mbogueha, borrador, ha upéi péicha ohasa hikuái ha oñepyrũmarã oikuaa umi ára rehegua, pépe oike pe castellano-pe ja'éva día de la semana, oñepyrũ domingo, pe domingo ja'e ára teĩ, pépe ojeipuru hína umi papapykuéra, papapy he'ise número, ha ojepurúva peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, cinco hína, upe ariregua katu poteĩ, pokõi, poapy, porundy, pa, pa ou opágui, mokõive ñande po ha upépe opa. Ha upéicharamo umíva upéi ojeipuru oje'e hag̃ua el primer día de la semana, el segundo, el tercero ha péi ou hína arateĩ, domingo, arakõi, lunes, arapy, martes, ararundy, arapo, arapoteĩ, viernes. Ko'ág̃a ñaime hína arapokõime, arapokõi he'ise sábado. Ha oĩ avei pe arete, arete péva feriado. Ha upéi katu ojehecha umi jasy kuéra réra, jasy he'ise mes. Ha upépe oike jasyteĩ, enero, jasykõi, febrero, jasy apy, ko'ág̃a ñaime hína jasy apýpe, marzo, jasyrundy, abril, jasypo, mayo, jasypoteĩ, jasypokõi, jasypoapy, agosto, jasyporundy, septiembre, jasypa, octubre, jasypateĩ, noviembre, jasypakõi, diciembre. Umíva ha'e haguéicha peẽme oñembohasa oho hína chupekuéra ha ha'ekuéra oipuru va'erã, oñomongeta va'erã ha pe oñomongetahápe hikuái oipuru va'erã ko'ã ñe'ẽndy. Oĩ umi ñande, ñande rete rehegua he'i va'erã che resa, che akã, che tĩ, che juru, che rãi, che ahy'o, che po, che retyma, che py. Oĩ avei umi mba'asykuéra réra, umi ñande jaikuaa ko ñane retãme, ojeo, kambyrujere, py'aruru, isípula, topepireko, tembevo, umíva ha'e hína umi oñembohasa chupekuéra oikuaa hag̃ua. Upéi avei umi sa'y, ja'éva ñande castellano-pe color térã colores, sa'y he'ise color hína. Ñande ja'évo sa'yju, ju he'ise amarillo o dorado, sa'yju he'ise color amarillo o dorado. Upéi oĩ morotĩ, hũ, pytã, hovy, umíva oñeme'ẽmba avei chupekuéra. Ha oikuaarã upe rire umi téra rangue ja'éva ñande téra rangue, pronombres. Ha umíva castellano-pe oĩháicha jaguereko avei guaraníme. Che, péva he'ise yo, nde, tú, ha'e, él, ñande, nosotros, ore, nosotros jey. Guaraníme oĩ mokõi hína pe castellano-pe ja'éva nosotros. Ha upéi oĩ peẽ ja'éva vosotros térã ustedes. Ha ipahápe ha'ekuéra, ellos. Ha pe amombe'úvo peẽmente aipota peikuaami mba'e mba'épa oñembohasa hína mitãrusukuérape, umi oñemoarandúva mbo'ehaovusu. Mbo'ehao, escuela, colegio, vusu grande, tuicháva. Ha upégui ou hína universidad. Ha roñeha'ãmbaite mbo'eharaháicha ha'éi che año hetaiterei mbo'ehára oĩ ombo'éva ko'ág̃a mbo'ehaovusúpe. Ja'étaramo castellano-pe heta oĩ profesores universitarios ombo'éva guarani. Ha roñomoĩmba peteĩ ñe'ẽme ikatu hag̃uáicha rombohasa mitãrusukuérape ko'ã ñe'ẽ. Ha peichahápe roñangareko avei pe guarani ñe'ẽ rehe, ani ojehe'a reipa ñandehegui. Pe jehe'a ikatu jajapo ndaipóri jave ñe'ẽ pe ja'eséva ndaipóri jave guaraníme. Ág̃a oĩramo anítei ñambojehe'a, ja'éntena pe guaraníme jaguerekóva, jaipuru porã pe guarani, ani peichahágui ñamongy'a, ani peichahágui jaheko'o. Ha péva pe oremomýiva hína ore mbeguekatúpe ha ha'eháicha peẽme umíva rupi ikatu hag̃uáicha ñamoarã akãrapu'ã ko ñane ñe'ẽ. Péicha mbeguekatúpe ñamoñepyrũ ko ñane rembiapo ko ára pegua. Estamos iniciando nuestro programa de este sábado 23 de marzo de 2019. Ha ñamoñepyrũ ñahendumíta peteĩ purahéi osẽ porãitereíva karai Kemil Jambáipe. Ha upekuévo ñamomaitei ichupe pe purahéi ha'e ojapóva pyhare amangýpe.